Had it now for 21 hours, and we've had a number of substantive discussions with the Iranians. That's the good news. The bad news is that we have not reached an agreement. ما الان وارد یک فاز مذاکراتی شدیم، اما به هیچ وجه به آمریکایی‌ها اعتماد نمی‌کنیم. آمریکایی‌ها بدعهد هستند، به ویژه دولت حاکم، به ویژه رئیس جمهور متوهم، خودشیفته و نامتعادل آمریکا هیچ اعتمادی نداریم. اما خب حضور ما در این مذاکرات برای بیان خواسته های به حق ملت ایران و برای اثبات حقانیت ما در همین میدان و برای اینکه بگیم هم میدان جنگ رو با قدرت پیش میبریم، هم در میدان مذاکره میام حرفمون رو میزنیم. موضوع تنگه هرمز موضوعی نیست که ما با مذاکره بازش کنیم، با مذاکره ببندیمش و این رو بخوایم بگیم امروز مذاکره. اون یک آبراهی است متعلق به ایران اسلامی و سالهای سال ما با گذشت و با مدارا، با مهمان نوازی گذاشتیم، اومدن رفتن. الان میخوام از این حق مسلم ملی استفاده کنیم. بسم الله الرحمن الرحیم. نیروهای دریایی و هوافضای سپاه پاسداران از سحرگاه امروز در موج 99 عملیات وعده صادق 4 با رمز مبارک یا فاطمه الزهرا سلام الله علیها در واکنش به جنایات دشمن در حمله به زیرساخت‌های کشور، پایگاه‌ها و منافع آمریکا در منطقه و مراکز فرماندهی و تجمع نظامیان صهیونیستی در سرزمین‌های اشغالی را زیر ضربات موشک‌های بالستیک، کروز و پهپادهای تهاجمی قرار دادند. در بخش نخست حملات، بزرگترین مجتمع پتروشیمی متعلق به شرکت‌های آمریکایی صدارا، اکسان موبیل و داو کمیکال واقع در منطقه الجبیل عربستان و مجتمع بزرگ پتروشیمی شرکت آمریکایی شورون فیلیپس مستقر در الجعیمه عربستان با موشک‌های میانبرد و پهپادهای تهاجمی مورد هدف مؤثر قرار گرفتند. همچنین بیش از 30 نقطه در ریشون لتسیون و پتاه‌تیکوا در مرکز و بیروسف، دیمونا، آراد، کریاتگاد و اوفاکیم در نقب در مرکز و جنوب اراضی اشغالی در ادامه موج 99 عملیات وعده صادق 4 با موشک. Kegagalan Amerika Serikat dan Iran dalam mencapai kesepakatan di Islamabad berbuntut masalah yang panjang. Jika kamu sudah membaca headlines berita tadi, Donald Trump secara arogan memerintahkan Angkatan Laut Amerika Serikat untuk memblokir Selat Hormuz. Politikus Partai Republik ini mencoba memancing dan berdalih pemblokiran tersebut bertujuan untuk menghilangkan ranjau yang telah disebar oleh Iran di sekitaran Selat Hormuz. Trump juga memaksa Iran untuk segera membuka kembali jalur tersebut untuk semua pelayaran. Ini juga menjadi respon balasan Trump lantaran Iran menolak untuk melepaskan ambisi nuklirnya. Korps Garda Revolusi Islam Iran memperingatkan Trump tidak punya hak apapun dan menyebut IRGC telah mengendalikan sepenuhnya lalu lintas di Selat Hormuz. Ibrahim Zulfagori tidak segan-segan menembakkan kapal perang maupun kapal tanker yang mencoba melintasi Selat Hormuz. Apakah ini menjadi pertanda bahwa awal peperangan antara Amerika dan Iran kembali pecah? Bagaimanakah sikap Iran menanggapi hal tersebut? Cetak Gol coba merangkum keberanian Iran melawan Amerika Serikat setelah perundingan di Islamabad berakhir buntu sebagai berikut. Iran melawan Trump yang ingin memblokir Selat Hormuz. Dunia kembali diselimuti kecemasan luar biasa dengan kabar buruk yang datang dari Islamabad. Amerika Serikat dan Iran pulang dengan tangan hampa tanpa hasil kesepakatan apapun. Amerika Serikat yang diwakili JD Vance mengumumkan kabar buruk tersebut ke publik. Had it now for 21 hours, and we've had a number of substantive discussions with the Iranians. That's the good news. The bad news is that we have not reached an agreement. Wakil Presiden AS ini mengatakan bahwa kesepakatan dengan Iran masih belum bisa terjalin.
Vance mengatakan Iran sebagai negara yang keras kepala dan tidak tunduk dengan Washington. Negeri para mullah disebut tidak menerima syarat-syarat yang dibangun Amerika, termasuk syarat untuk menghentikan ambisi senjata nuklir yang tengah dibangun Iran. Kami perlu melihat komitmen tegas bahwa mereka tidak akan mengejar senjata nuklir dan tidak akan mengejar alat-alat yang memungkinkan mereka untuk dengan cepat mencapai senjata nuklir. Itulah tujuan utama Presiden AS dan itulah yang kami coba capai melalui negosiasi, tutur Vance. Ismail Baqai mengatakan bahwa Iran tetap untuk melanjutkan program nuklirnya. Juru bicara Kementerian Luar Negeri Iran ini menilai ada kesalahpahaman dalam perundingan tersebut. Dalam beberapa isu kami telah mencapai pemahaman bersama, tetapi masih ada perbedaan pada 2 hingga 3 hal penting, kata Baqai dikutip dari kantor berita Iran yakni Tasnim. Kalau kita mengilas balik sejarah, cerita ini mirip seperti yang dialami Pakistan dahulu. Amerika Serikat melarang negara berjuluk Land of Mountains ini untuk punya senjata nuklir. Amerika menganggap bahwa pelarangan itu bertujuan untuk keamanan dunia. Pakistan dicap sebagai negara teroris yang bisa mengganggu stabilitas keamanan di kawasan Asia Selatan. Saat itu, Gedung Putih menjatuhkan sanksi terhadap program rudal hingga penelitian nuklir Pakistan. Namun, petinggi Pakistan saat itu tidak gentar dan tetap berani melawan. Hingga pada akhirnya, Zulfikar Ali Bhutto berhasil membuat Amerika tertunduk malu. Pakistan tetap bisa membuat program nuklirnya untuk menyeimbangkan kekuatan sang rival India. Kami akan makan rumput jika perlu, tetapi kami akan membuat bom nuklir kami, kata Zulfikar. I have given assurances again and again that I do not want to make Pakistan, my government policy is not to have a nuclear bomb. I have said it, that my government's policy is not to have a nuclear bomb. But at the same time, I have said that why should we be prevented from advancement in nuclear technology? How can you limit our advance in the field of nuclear technology? This is the most vital field. If we want to make advances in nuclear technology for peaceful purposes and not for purposes of war, because these Penolakan Iran dalam negosiasi telah merobek-robek harga diri Amerika sebagai negara adidaya. Lagi-lagi, Donald Trump dipermalukan habis oleh Korps Garda Revolusi Islam Iran. Trump nampak frustrasi lantaran Iran belum menyerah dalam perang dan tidak tunduk dengan perintah Amerika. Raut wajah cemas Donald Trump tampak jelas terpampang pasca kegagalan tersebut. Sang presiden yang terlihat stres berat memutuskan untuk menonton WWE. Dalam salah satu foto yang dirilis CNBC Indonesia, Trump tidak seceria seperti biasanya, menunjukkan mimik wajah murung. Dan benar saja, pasca menonton pertandingan tinju, Trump langsung mengeluarkan kebijakan yang ngawur. Pria kelahiran New York ini memerintahkan Angkatan Laut Amerika Serikat untuk memblokir Selat Hormuz. Trump marah besar karena harga diri Amerika telah diinjak-injak oleh Iran dalam negosiasi. Politikus Partai Republik ini menyebut negeri para mullah sedang dalam masalah besar. Trump bilang jika Iran sudah bermain api dengan Amerika dan memperingatkan akan ada konsekuensi yang didapat. Dia berdalih Amerika punya hak atas pemblokiran Selat Hormuz. Tujuannya agar pasukan Paman Sam membersihkan ranjau-ranjau yang disebar oleh Iran. Selain itu, Trump juga ingin menstabilkan jalur perdagangan yang sampai detik ini masih ditutup. Presiden berambut pirang ini bahkan melarang kapal yang melintas untuk membayar upeti ke Iran. Sebagai informasi, negeri para mullah memang memasang tarif agar bisa melintasi Selat Hormuz. Blokade akan diberlakukan secara imparsial terhadap kapal-kapal dari semua negara yang memasuki atau meninggalkan pelabuhan dan wilayah pesisir Iran, termasuk semua pelabuhan Iran di Teluk Arab dan Teluk Oman, tulis Komando Pusat AS atau CENTCOM. CENTCOM mengumumkan bahwa Selat Hormuz saat ini tengah dalam kendali AS. Mendengar Amerika yang berbuat seenaknya, Korps Garda Revolusi Islam Iran tidak gentar sedikitpun.
Nyali pemimpin tanah Persia layaknya seperti petarung yang berani mati di medan tempur. IRGC mengatakan bahwa Iran telah mengendalikan sepenuhnya Selat Hormuz. Korps Garda Revolusi Islam Iran menyebut bahwa Amerika tidak punya hak mengendalikan Selat Hormuz. Ibrahim Zolfaguri bahkan memperingatkan akan menembak kapal yang nekat melintas di Selat Hormuz. Bismillahirrahmanirrahim. نیروهای دریایی و هوافضای سپاه پاسداران از سحرگاه امروز در موج 99 عملیات وعده صادق 4 با رمز مبارک یا فاطمه الزهرا سلام الله علیها در واکنش به جنایات دشمن در حمله به زیرساخت‌های کشور، پایگاه‌ها و منافع آمریکا در منطقه و مراکز فرماندهی و تجمع نظامیان صهیونیستی در سرزمین‌های اشغالی را زیر ضربات موشک‌های بالستیک، کروز و پهپادهای تهاجمی قرار دادند. در بخش نخست حملات، بزرگترین مجتمع پتروشیمی متعلق به شرکت‌های آمریکایی سدارا، اکسان موبیل و داو کمیکال واقع در منطقه الجبیل عربستان و مجتمع بزرگ پتروشیمی شرکت آمریکایی شورون فیلیپس مستقر در الجعیمه عربستان با موشک‌های میانبرد و پهپادهای تهاجمی مورد هدف مؤثر قرار گرفتند. همچنین بیش از 30 نقطه در ریشون لتسیون و پتختیکوا در مرکز و بیروسف، دیمونا، آراد، کریاتگاد و اوفاکیم در نقب در مرکز و جنوب اراضی اشغالی در ادامه موج 99 عملیات وعده صادق 4 با موشک. Ancaman nyata Amerika, Iran siap perang panjang. Belum adanya titik temu dalam perundingan kedua, membuat negosiasi akan kembali dilanjutkan. Pakistan sendiri siap memfasilitasi dialog antara Amerika Serikat dan Iran. Pakistan telah dan akan terus memainkan perannya untuk memfasilitasi keterlibatan dan dialog antara Republik Islam Iran dan Amerika Serikat di hari-hari mendatang, kata Ishaq Dar selaku Menteri Luar Negeri Pakistan. Ishaq Dar berharap saat perundingan kedua negara tetap menjaga gencatan senjata. Kami menekankan bahwa sangat penting bagi kedua pihak untuk terus mempertahankan komitmen mereka terhadap gencatan senjata, tulis Ishaq Dar melalui sosial media pribadinya. Namun, apa yang diharapkan Pakistan tidak berjalan sesuai yang kita harapkan. Trump justru seolah sedang memercik api lewat komentar yang bikin kamu geram. Presiden Amerika Serikat ke-47 ini mengancam akan kembali membuka opsi militer seandainya negosiasi lagi-lagi gagal. Trump berani berkoar-koar jika kesiapan Amerika Serikat dalam perang jilid kedua jauh lebih siap. Dia tengah mempersiapkan kembali kekuatan tempur dengan amunisi terbaik. Kami memiliki pengaturan ulang. Kami memuat kapal dengan amunisi terbaik, senjata terbaik yang pernah dibuat. Bahkan lebih baik dari apa yang kami lakukan sebelumnya, dan kami bisa menghancurkannya, kata Trump. Ancaman ini dilontarkan Trump untuk memberikan efek jera agar Iran mau menghilangkan senjata nuklirnya. Ini juga menjadi antisipasi Amerika seandainya proses perundingan kembali gagal. Apa respon Iran setelah mendengar ancaman dari Trump? Republik Islam Iran sadar betul dalam negosiasi Amerika Serikat akan mengingkari janji dan kerap mengambil kebijakan sepihak. Ibrahim Azizi bahkan berani menyebut mulut orang-orang Amerika munafik dan tidak bisa dipercaya omongannya. Untuk lebih jelasnya, mari kita simak pernyataan dari Kepala Komisi Keamanan Nasional Parlemen Iran. ما الان وارد یک فاز مذاکراتی شدیم. اما به هیچ وجه به آمریکایی‌ها اعتماد نمی‌کنیم. آمریکایی‌ها بدعهد هستند، به ویژه دولت حاکم، به ویژه رئیس جمهور متوهم، خودشیفته و نامتعادل آمریکا هیچ اعتمادی نداریم. اما خب حضور ما در این مذاکرات برای بیان خواسته‌های به حق ملت ایران و برای اثبات حقانیت ما در همین میدان و برای اینکه بگیم هم میدان جنگ رو با قدرت پیش میبریم، هم در میدان مذاکره میام حرفمون رو میزنیم. موضوع تنگه هرمز موضوعی نیست که ما با مذاکره بازیش کنیم، با مذاکره ببندیمش و این رو بخوایم بگیم امروز مذاکره. اون یک آبراهی است
متعلق به ایران اسلامی و سالهای سال ما با گذشت و با مدارا با مهمان نوازی گذاشتیم، اومدن رفتن. الان میخوام از این حق مسلم ملی استفاده کنیم. Jika kamu sudah menonton video tersebut, apa reaksi kamu? Apakah kalian setuju dengan pernyataan Ebrahim Azizi atau justru menentang dan menganggap ucapan ini tidak benar? Azizi mengatakan bahwa perundingan di Islamabad bertujuan untuk melindungi rakyat Iran. Dia menyebut bahwa penduduk tanah Persia merasa terjajah dengan kebijakan-kebijakan Amerika. Kehadiran kami dalam negosiasi ini adalah untuk menyampaikan tuntutan sah rakyat Iran, membuktikan kebenaran kami di medan perang ini, kata Ebrahim Azizi. Diam-diam Iran telah menyiapkan perang panjang melawan penjajah Amerika Serikat. Korps Garda Revolusi Islam Iran memperingatkan Trump bahwa negaranya juga siap berperang. Hal ini baru akan terjadi seandainya perundingan berjalan dengan buntu. Dugaan ini diprediksi oleh beberapa sumber pejabat Iran. Salah satunya Ali Ahmadi yang mengungkapkan Iran telah menyiapkan perang melawan Amerika Israel selama berbulan-bulan. Iran telah membangun basis industri sangat besar khusus untuk memproduksi peralatan militer yang dibutuhkan untuk terus berperang, kata Ali Ahmad dikutip dari media The Straits Times. Ahmadi membocorkan jika Amerika punya siasat licik untuk menjatuhkan Iran. Dia bilang gencatan senjata yang berlangsung 2 minggu merupakan akal-akalan Trump. Tujuannya agar Amerika bisa mengirimkan pasukan dan alutsista tempur ke Timur Tengah. Ini menjadi pemulihan aset untuk sejumlah pangkalan militer yang hancur lebur. Dari sini kita bisa mengambil kesimpulan bahwa kesepakatan damai hanya kedok semata. Trump sebenarnya masih ingin melanjutkan pertempuran, namun hanya sedikit mendelay saja. Trump seolah belum benar-benar puas apabila Iran masih punya senjata nuklir. Sebenarnya, apa yang ditakutkan sang presiden jika negeri para mullah memiliki senjata nuklir? Lagi-lagi dalih perdamaian dunia terancam menjadi alasan Trump melarang Iran punya nuklir. Dia menganggap nuklir Iran akan disalahgunakan oleh kelompok militan yang bisa mengganggu kestabilan kawasan Timur Tengah. Celana pendek santai size jumbo sangat nyaman digunakan. Kamu bisa dapatkan harga terendah dengan mengklik link di bawah ini. Amerika tidak mendapat bantuan dari negara NATO. Seandainya perang Amerika-Iran berlanjut, mampukah Paman Sam bisa bertahan? Republik Islam Iran menyatakan kesiapannya untuk bertempur selama 6 bulan ke depan. Pernyataan ini disampaikan langsung oleh Menteri Luar Negeri Iran, Abbas Araghchi. Abbas mengatakan Iran tidak terikat tenggat waktu apapun yang ditetapkan oleh sang musuh Amerika. Kami siap untuk setidaknya 6 bulan selama diperlukan demi mempertahankan kedaulatan negara dan rakyat, kata Abbas. Dengan kesiapan Iran berperang selama 6 bulan, bagaimana Amerika bisa bertahan? Akankah Trump kembali meminta bantuan kepada NATO untuk memerangi Iran? Trump sendiri mengeluhkan negara NATO yang tidak memberikan bantuan apapun. Saat itu, sang presiden meminta aliansi tersebut untuk mau menekan Iran membuka Selat Hormuz. Trump mendorong negara NATO untuk membentuk koalisi angkatan laut internasional, mengawal kapal dagang melewati selat tersebut. Namun respon negara NATO dengan tegas menolak. Beberapa negara sekutu mengambil sikap hati-hati. Salah satunya Menteri Pertahanan Jerman, Boris Pistorius, yang memilih tidak terlibat dalam pengamanan Selat Hormuz. Menurut Boris, Amerika memaksa Jerman untuk ikut terlibat dalam perang. Apa yang diharapkan Donald Trump dari 1 atau 2 fregat di Eropa di Selat Hormuz? Apakah angkatan laut AS yang kuat itu tidak dapat menangkalnya sendiri? Kata Boris. Lagi-lagi Trump pun tantrum dengan penolakan yang dilakukan oleh negara NATO. Sang presiden mengancam bakal memberikan hukuman keras karena NATO tidak membantu sekutunya. Kemarahan Trump terhadap negara-negara Eropa dapat dimaklumi. Mark Rutte mengatakan ini merupakan respon panik Trump yang kalah perang melawan Iran. NATO mungkin boleh menolak, tapi yang perlu diingat, Amerika masih punya Israel.
Negeri Zionis jadi satu-satunya harapan Amerika Serikat yang bisa diandalkan untuk menyerang Iran. Dapatkan sendal pria dari brand LVLD. Bisa kamu dapatkan potongan harga dengan mengklik link di bawah ini. Itulah ulasan keberanian Iran melawan Amerika Serikat setelah perundingan di Islamabad berakhir buntu. Bagaimanakah pendapatmu? Apakah dalam perundingan selanjutnya akan menemui kesepakatan hasil bagus agar dunia bisa berdamai tanpa peperangan? Coba tulis pendapatmu di kolom komentar di bawah ini.